niluto ko na. Yan yung pangbakol, kamatis, sibuyas, talong, yan patola. Yan. Lagay ko na yung siling haba saka yung tanglad. Sarap ng sabaw nito, patola o sariwa saka talong. Oops. Ang tulingan, talong, kapatola, may kamatis, sibuyas, siling haba, may tanglad pa. Ayan, lalagay ko na yung malunggay, masustansya. Oops. Bango ng tanglad, lalo bumango dahil may tanglad. Ayan, luto na yan. Yan o, yung tambakol natin na may talong, patola, yan, may kamatis, sibuyas, saka siling haba, may tanglad, saka malunggay. Sarap ng sabaw. Yan, luto na to, luto na. Kainan na. Patayo natin.